continuously then state, but there's missing documents, there's irregularities. And therefore, when it got to the BAC took that in consideration and said, but there's missing documents, it's highly irregular and it should be cancelled. Ikomishoni kaMadlanga namhlanje ive ubungqina ngethenda eyakhutshwa ngo-2016 neyakhokhelele ekubeni umasipala waseTshwane antyumpantyumpeke kumadabi ezomthetho. There is a misuse of funds by the NPOs, and also there is no proper monitoring of NPOs by the department. Ikomiti yesikhawu yendlu yowiso-mthetho yaseMpumalanga kwimiba yophuhliso lwentlalo ifumanise ukusetyenziswa gwenxa okumandla kwezimali yimibutho engajonganga nzuzo. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi ebengathanda ukucweya namaqela kwinqanaba eliphezulu kumalungiselelo etumente yendebe yehlabathi ngoJuni, kodwa ukuthelekiswa nalo maqela kudinga inkuntyula yemali. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ikomishoni kaMadlanga namhlanje ive ubungqina bokuba ithenda eyakhutshwa ngonyaka ka-2016 neyakhokhelele ekubeni umasipala ombaxa waseTshwane antyumpantyumpeke kumadabi ezomthetho, nalapho iinkampani zoonogada ezingama-22 zafumana ithenda yokunikezela ngeenkonzo zoonogada kwizakhiwo zalo masipala. Ngobuko bungqina bukasekela mkomishinala wamapolisa esixeko saseTshwane uRivo Spies, inkqubo yokunikezelwa kwethenda yayinonyawo lwemfene. Umkomishinala Rivo Spies uxelele ikomishoni kaMadlanga ephanda ngorhwaphilizo, ubutshijolo nobudladlunge kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho ngokubanzi ukuba ngokweenkcukacha aziqokelele ukufika kwakhe kumasipala waseTshwane kuyabonakala ukuba kwakukho ubuqhophololo kwinkqubo yokunikezelwa kwethenda yenkonzo zoonogada, nanjengoko kukho ingxelo yokuba amaxwebhu ayisetyenziswa kule nkqubo afuduswa asiwa kwezinye iofisi ze emva koko abuye ngaphelelanga, nto leyo yabonisa mhlophe unyawo lwemfene kule nkqubo. It stated that this first BEC committee, as in paragraph 14, they removed all the bid documents of all the tenderers from the supply chain management premises to an unknown venue at Premos. Premos to us is the Tshwane Leadership Academy in Pretoria West. And later, when they finished with the evaluation, they returned the documents, and then there were missing documents, which makes it irregularity. And at that same time, he also stated that one of the BEC supply chain members resigned from the BEC due to irregularities he experienced. Khokhelele kubeni ikomiti yayithwaliswe uxanduva lokuqwalasela lethenda irhoxise lethenda, okurhoxiswa kwalethenda kwakhokhelele kubeni umasipala siwe kwinkundla yamatyala ze emva koko inkundla yayalela ukuba isixeko sityumbe inkampani engalandelanga nenkqubo yokuhlolisisa ezinkampani. But when it was then submitted, the whole report about that 22 companies was submitted to the BAC with a recommendation that that whole process must be stopped and cancelled. So it was not awarded to the 22 through the city's actions. The whole way, even though they were evaluated, and there were 22 companies that was deemed to be by the BEC successful, that report continuously then stated, but there's missing documents, there's irregularities. And therefore, when it got to the BAC took that in consideration and said, but there's missing documents, it's highly irregular and it should be cancelled. OkaSpies uthi ezinye zezinkampani zazingakulungelanga kwaphela ukuba zifumane le thenda. Akufikelelwanga kwesivumelwano phakathi kwamagqwetha kunye nabezotshutshiso kwityala lokuzama ukubulala elibekwa unyana walo wayesakuba ngumongameli waseZimbabwe umfi uRobert Mugabe, uBellarmine Mugabe, natyholwa naye uTobias Matonodze. Esisibini sivele kancinane phambi kwenkundla yenqila yase-Alexandra eRhawutini. Esisibini sijongene nezinye izitsholo eziquka ukusingela phansi ubulungisa, ukuba nompu nokuphula imithetho yokungena kweli. Ngokwabasemfuthweni olwazi, inkundla ayixolanga kokuphakanyiswa ngamagqwetha.
Ityala lihleliso lomhla we-17 ku-April kwaye imantyi lumkise ngelithi sisihlandlo sokugqibela esi ilihlehlisa eli tyala. As a prosecutor, unless you give me some good reasons, I will mark it as a final postponement. Ikomiti yesikhawu yendlu yowiso-mthetho yaseMpumalanga kwimiba yophuhliso lwentlalo ifumanise ukusetyenziswa gwenxa kumandla kwezimali yimibutho engajonganga nzuzo. Ihlabikhwelo kwisebe lezophuhliso lwentlalo kwiphondo limilisele uphando. Le komiti kuthethe oku ngethuba ityelele kwikhaya labantu abadala kwilali yaseFeni. Olu tyelelo luyinxalenye yokusa ipalamente ebantwini. Ikhaya elijongene nenkonde nenkondekazi ezingaphaya kwama-50. Abantu apha banikwa ukutya kabini ngemini, basebenze igadi, bazilolonge. Kodwa eliziko lithi isibonelelo sikarhulumente asonelanga ukukhawulelana neemfuno. Abantwana babo lemakhaya abakhona ukubaphekela, abanye bahlala ngabodwa, abanye babatshontshela amapasi abo bangakhona ukuthola ukudla kahle, babese bathola ukugula. Babese bakhona ukuthi mabafika lana bakhona ukuthi ukuthela bathole lokudla babese bayasimama. Uyisomthetho eMpumalanga izinze kumasipala iChief Albert Luthuli kutyelelo lokubaliliswa kumaphulo karhulumente nonikezelo lweenkonzo. Ikomiti yesikhawu ifumanise ukuba imibutho engajonganga nzuzo kuquka lo isebenzisa inkxaso karhulumente gwenxa. Part of the things that we picked up by the portfolio committee and also the audit committee was that there is a misuse of funds by the NPOs, and also there is no proper monitoring of NPOs by the department. It's that the department must come back and do a proper investigation in this sense. And we are happy to say that the HOD did assure us that they will come back to the center next week to do a proper investigation. Abahlali bathi unikezelo lweenkonzo isengumngeni kwaye abanathemba nakwindlu yoyisomthetho. Imigwaqo yakhona yimbi, uyayizwa le nje ikhulu zakhona makubenefithe zona thina sizakala singumphakathi thina siyakala. Besicela si-youth kakhulu si-youth ukuthi sicela ukuthi sinakwe nathi basithathele ekhaya. Abahlali bathemba ukuba baza kuzondlala zonke izidingo zabo kumalungu endlu yoyisomthetho kwinkqubo yawo yeveki yonke. Umphathiswa wezothutho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uvakalise ilinge elingqingqwa lephondo lokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni phambi kwexesha lePasika nanjengoko abasemagunyeni belungiselela ukuxinana kwezithuthi mbombozone zephondo. Isebe lezothutho lityale amagosa ali-177 asuka kwiziko loqeqesho ukuphuhlisa ukubonakala kwabonyanzelisomthetho nokuqinisekisa iintshukumo ezindleleni. Eli nyathelo yinxalenye yongenelelo olubanzi oluquka uqoqo olumandla lwezithuthi zoluntu ukuqinisekisa ukuthotyelwa komthetho nemigqaliselo yokhuseleko phambi kophehlelelo olusesikweni lwephulo lokhuseleko lwasezindleleni kwezi holide zePasika. Kananjalo isebe lithi le migqaliselo ibonakale njengekhubalo kwixesha leziyunguma elidlulileyo nanjengoko umyinge weengozi ezisuba imiphefumlo uye wehla ngomyinge we-18 weepesenti. Lo gama nanjengoko kulindeleke ukuxananaza kumandla kwezithuthi ezindleleni ukusukela ngomhla wesibini kwekaTshazimpunzi ukutsho ngo-April, kambe ke kukwalindeleke izithuthi ezifika kuma-2,000 ukudlula kumasango ahlawulelwayo. Kubongozwe abaqhubi ukuba bangatsibi ngaphaya kwemimiselo yezendlela nakanye. There's a huge pilgrimage that is going to be taking over next week, and HOD Dlamini is going to be in the department for the first time checking the Easter Passover, which is a critical area. There are commanders just behind me who are ensuring. We've started earlier this morning. We've almost inspected 17 vehicles, taxis and buses. Out of those, 4 have been failed already. We do want to decrease the fatalities in the province of KwaZulu-Natal. We do want to thank the Minister for deploying RTMC as well, because almost we've got a cohort of 3,430 that is going to be visible in the entire road of KwaZulu-Natal.
Ukanti ke amacandelo ahlukeneyo aza kuba inyandenye eliqilima kwezintshukumo zokuqinisekisa ukhuseleko nolwamkeleko olufanelekileyo, nanjengoko iphondo laKwaZulu-Natal likwavame nokutsala umdla wothotho lwabakhenkethi kuquka amagosa esixeko, amagosa esebe le-arhente eqokelela irhafu iSARS, igunya elilawula kwimida iBMA kanye nesebe lemicimbi yezekhaya. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama amagosa ezendlela eKlerksdorp nakwiziphaluka eMntla-Ntshona athabathe amanyathelo angqingqwa kubaqhubi bezithuthi abangenaziqinisekiso, oku kulandela kunqamlwa kwenkonzo zeeteksi ngabaqhubi bazo izolo. Ingalo engqingqwa kubaqhubi bezithuthi ezinezitulo zabakhweli ezisixhenxe abangekho mthethweni nabangabonisani ngasonye nabaqhubi beteksi. Aba baqhubi bathi batyityimbiselwa umnwe ngendlela enomkhethe. We are complaining about 7-seaters that are killing our business. We don't make an income anymore and can't keep up with the bank payments because people are taking business from us. So we want these people to take their vehicles and stop wanting to be taxi operators. It is a concern that learners didn't go to school, but my advice to them is to go close down the municipality. The municipality and the mayor must come here and address these people so that learners can go to school. This whole thing is affecting the economy, learners and the community as a whole. Kananjalo abasemagunyeni baphantsi phezulu nephulo elijolise ekuqaleni inkqubo ezinxamnye nomthetho. The municipality is already starting with their operation where they'll make sure that people are not operating illegally where they are not supposed to operate. We have also agreed with the taxi operators to say that we are now going back to normality. Where there is illegality of those who want to hijack this program and come with illegal activities such as extortion and so forth. We have agreed that the law enforcement will now get into that space and do what is required in terms of the law. Ukanti ke kuqininiswe imiqaliselo ekumele abaqhubi bangayitshotsheli entla xa bejikwa ekufumaneni iziqinisekiso ngenxa yokungafikeleli kuyo, kodwa amagunya akwabethelele ukuba izizathu zokungabikho selungelweni lokuxhamla isiqinisekiso ziza kudandalaziswa elubala kubaqhubi. Amafama kwingingqi yaseVhembe eLimpopo ahlaselwe kuqhambuka kwesifo sochwane, kubikwe iziganeko zosulelwano eziliqela kule veki iphelileyo. Imvula ezithe gqolo kuna zibangela ukuba kunwenwe kakhulu kosulelana ngesi sifo. Esi sifo sihlasela iibhokhwe neegusha kwaye sibangelwa intsholongwane ebuthandayo ubumanzi. Amafama akwilali yasebongeni kude kufuphi neLouis Trichardt ashiyeke ethe khulubembe ngenxa yesifo senyebetho nochwane esinwenwayo kule ngingqi. Esifo sihlasele ibhokhwe kunye neegusha. Imvula ezimandla kule ngingqi azincedisi nazo kuba zisinweniswa ngamandla esifo kwaye kunzima kumafama ukuzithomalalisa. Esifo sibangela ukuqhwalela, ukudumba kwakunye nezilonda emanqineni, nto leyo ekhokhela ekubeni izilwanyana zingakwazi ukuhamba, zingakwazi nokutya. Ukuba asinyangwanga esi sifo singabangela ingxaki ezimandla kwanokufa kwezilwanyana. Oku kulandela ukuqhambuka kwisifo senyebetho nochwane kwingingqi zeli, nto leyo ebangela uxinzelelo kumafama. Every time it rains, I've realized that the goats will be like limping after 2 weeks or 2 days, 3 days. So this foot rot, it's to an extent that the goat will get sick and the wound will start from the foot and going into the bones and it will die. Ayakhala amafama ngendleko zokunyanga izilwanyana. Omnye wamafama uthi ukuqhambuka kwesifo kule ngingqi kubangela ingxaki ezimandla. Athi la mafama adinga oogqirha bezilwanyana ukunyanga imfuyo yabo. When it rains too much, we experience the challenges of rotting. Yeah. And then we don't know yet where to go to with that kind of a problem. Yeah. But with
maybe getting advice to some experts like neighboring farmers who already experienced that, then we are able to know what can we do. Isifo sokubola kwamanqina naso sibangela inxalabo kumafama naxhomekeke ekuthengiseni imfuyo ukugxotha ikati eziko. Bamemelela urhulumente ukuba abancede ukuqubisana nale nyewe. Emva kwezikhukhula ezimandla ezathi zahlasela ingingqi yaseMthatha eMpuma Koloni, umasipala waseKing Sabatha Dalindyebo uqala iphulo lokuqubisana noguquguquko lwemozulu kwakunye neenjongo zophuhliso oluzinzileyo. Lo masipala ubambe inkomfa nebiqaphela imigxobhozo njengezinye zendlela zokuncedisa kuguquguquko lwemozulu. Iinkokheli zokuhlala zimemelela urhulumente ukuba afundise uluntu ngoguquguquko lwemozulu. Umasipala wasekuhlaleni iKing Sabatha Dalindyebo udlene indlebe namanye amasebe ngenjongo zokufumana isisombululo kwimo yoguquguquka kwemozulu. Ukukuza emva kokuba bengaphaya kwekhulu abantu abathe basweleka, bengaphaya kwe1,000 abathe baphulukana namakhaya abo. Umasipala ke uzama indlela zokuba kungaphinde kubekho iziganeko ngenxa yoguquguquka kwemozulu. Sifutula sisithi gqolo sisenze awarenesses kwezi communities particularly lezi bezike za affectwa zifloods sisithi uyazibona nansi map yatsho into ba ukwi-flood prone area okanye ukwi-flood zone susa kumzi wakho because ngemini yentlekelo ngake ugqunywe ngamanzi. With the issues of urbanization, there's an increase in population in Muthatha and all over. It means the water balance will be affected. Hence there is need for preservation of these wetlands. Kumeme ukuba urhulumente afundise abantu ngendlela zokuhlonipha imveli. Abafundisi ntsapho bakhuthazwe ukuba baqinise ekufundiseni abafundi ngeengxaki ezenziwa kuguquguquka kwemozulu nokukhusela imveli. Bahluphekayo iyasi affecta kakhulu lemo yezulu ikhoyo, indlela ziyemka, imizi yemka, amanzi awekho, so abantu nezindlu zethu azikho kwi-condition ezinomelana nale meko yemozulu. Abantwana bayayazi into ba iphepha abalishiyi. Sinemigqomo sine partnership ne-OR Tambo, that is UKSD, local municipality. Bayasiprovide ngemigqomo, bayazi abantu i-waste iyasotwa because yiyo le yenza i-air pollution. Umasipala uthi seqalile ukutyala imithi encise eBhazia nakwidolophu yaseMthatha njengenxalenye yephulo likarhulumente lemithi yesigidi. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Njengenxalenye yemibhiyozo yosuku lwamanina kwihlabathi kuphehlelelwe iqonga labasetyhini elibizwa The Circle of Global Businesswomen eMaseru eLesotho. Ukuphehlelelwa kweliqonga loshishino labasetyhini lehlabathi iza kuba indlela yokuxhobisa abasetyhini abazimisele emsebenzini ukuba baqhubeke kakuhle kwezezimali. Indlela yakwenkululeko yamanini iqaqambisa ukuzimela ngokubambisana kwaye amalungelo akhuselwa ngezenzo. In this regard, we are reminded of courageous Isithala Sitwalandwe, bravest warriors like Lillian Ngoyi, Helen Joseph, Rahima Musa, and Sophia Williams de Bruyn, and many others. They stood in silence for 30 minutes before singing the now iconic protest song, Wathinta Bafazi Wathinta Umbokodo. Ukanti eLesotho ophoyintswela umsebenzi kulutsha ingumngeni ngabasetyhini abona abachaneka kakhulu. As you know, the country has declared youth unemployment as a problem. And if you take Isuzu, ZMG, Isuzu, with the entourage of youth that you saw up here, just imagine if every company in the country would do that, what impact will have on the unemployment. Ukuphehlelelwa kweliphulo kuhlanganise inkalo ngenkalo ngenjongo zokutshayela imiqobo exabe kuphuhliso lwabasetyhini. Today, we are surrounded by determined women committed to growth, success, and building sustainable financial stability for themselves and their communities. Our women entrepreneurs, professionals, and community leaders are rising boldly, but they still face barriers limiting their participation in trade,
technology, financial inclusion, and leadership spaces. This is why, as a financial institution, we recognize that empowering women is not just a right thing to do, but a smart and sustainable business. One word can define you and can be a title of this book. Go for Woman, Avança Mulher. As a result, at 17, when I was doing my matric year, I received 2 African Continent Awards. The 2025 Youth Empowerment Champion of the Year and the Next Gen Innovator of the Year. In our own planning, we have really gathered that in order for our industries to thrive, we should have nuclear plants that look after the Saku region. Ukuphelelwa kwe-The Cycle of Global Business Women bekusindlekwe i-ofisi yozakuzo yeLesotho kwaye kuxhaswe ngemiqondo emihle yiZakura Motor Group phansi kweLesotho Isuzu. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi ebengathanda ukucweya namaqela kwinqanaba eliphezulu kumalungiselelo etumente yendebe yehlabathi ngoJune kodwa ukuthelekiswa nalo maqela kudinga inkuntyula yemali. Ompondo sihlanjiwe bamaqela iBrazil neArgentina abonakalise umdla wokudlala noMzantsi Afrika kodwa amabini anyanzelise indleko eziphezulu zomdlalo. Lamazwe akumazantsi eMelika afuna imali engaphaya kwezigidi ezima-80 zeerandi. Nanjengoko sele iqinisekisiwe igroup yaBafana Bafana kwitumente yendebe yehlabathi, iqela lesizwe liza kwenza kangangoko ukuqinisekisa ukuba liqhubisana namaqela adlala ngokufanayo naza kungquzulana nawo kwitumente. iBafana iza kuqhubisana noSotheko eMexico kumdlalo wokuqala. This is a very important camp. It's not a camp with 2 friendly games. It's more than that. It's 2 friendly games that is a preparation for a first opponent in the World Cup. It's also for the players. They don't have to think that they will come here and have a nice camp and a few games and then they go back to the club. uBruce uthi isafa kuye kwanyanzeleka ihume kufumana imidlalo emibini yoxeyo nePanama. Phambi kwetumente obuncikane kuza kunyanzeleka iBafana ichithe iveki eMexico ukuziqhelanisa neemeko zokungqonge elalizwe. We'll try to give everybody a certain minutes of playing time. There should be, or there will be players who will be playing 2 times 90 minutes. There will be players who maybe play 2 times 20 minutes. I don't know for the moment. That is something I have still to discuss and to plan with Elman. Iqela lokugqibela iBafana zakuqhubisana nalo kuGroup A lizakuqinisekiswa kusaqosheliswa iEuropean Playoffs ngolwesibini weveki ezayo. Kamnandi mawethu.